Elena, kailiw ka una yan. Apa yan? Manangalilaw ka. Ulbad! Elena, honey, anya ti basol ko kan ka. Inalilaw na kaldo. Kunam kabaro ka. Ngam saan matgayam. Elena, mabalin ka di. Iti unang ti pagsaritaan ta. Saan adito'y ayan tiri daw? Manaw ka, Naldo. Saan ka nakasapulang itibiyag ko? Pumanaw ka! Oy, Elena. Api nga gimimpaki ka matan. Rabrabi nga gimimpaki ka. Masapa ak nga agbiyahe nobkat. Agem pakiakitan. Tapno day tanto lamang bitbitan ti aramitak, friend. Papanan? Agawid akon iti lugar mi, friend. Anya? Gapo ka di ka ni Aldo anobyo? Saan kon anobyo day jay? Sinina akon. Anya? Agawid akon. Tapno maliklikak tiyawanan bain a lalaki. Ken, kabalam nga ron, di mayadayo kan kuana? Wala. Day talaang aya. Agbiagak nga uray awan nobyo. Nang runa no kasmat lakin ni Aldo ang manangalilaw. Ha? Ay, anya nga ron. Talaga akasta. Adala tapan nakailawan ako nada. Ngam, ubing ka pa'y. Saan adita ti pagpatinggaan ti biyag mo? Patya ka makasarak kan tumutla ang itinaituding aparakan ka. Tay, kabukbukudam ti ayat na. Wanfe. Day talaang ang tipagkapkaptak. Tapno tumibkarak. Amok adumtang to ti lalaki ang may parbang para kanya. Sapay kumata iti ipapanaw ko iti da ito alugar. Maminpinsan matan amalipatak ti bangungot ano pasarak. Sapay kumata makamove on na kadagos. Umawag man yan ni Aldo. Talaga di nagsardingan dito ang tao. Hello? Hello, honey. Sa dinutayan mo. Pangasim kumatag sa rita ta. Awanin ti rumbang apagsaritaan ta, Aldo. Iso asardengan na kuman. Bye. Lading itak, Aldo. Ngamdiyak kaya't yang nanayon ang makinin nagaw iti ayat mo. Iso apumanaw akon. Nasakit unay para kanya. Ngamnas kan nga sakripisyo ang. Tadyak kaya't nagbalin akabikit. Kahit kanaw nga agsubli ka ijay syudad, Elena. Saan ako nga agsubli ijay, tatang? Apay awan trabaho mo na yan. Nagikata kon iti grocery ang nagtrabaho. Sumapol akon iti sabali apang gadak dito lugar tayo, tatang. Muna, may mayat matlaang. Tapno saan ka nga umadayaw, anak ko. Wan, tatang. Malala, kasaritam taw ni kasinsin mo nga alfa. Tay serak na ka iti grocerya ti asawa na ijay ilay. Wan, tatang. Sa paag ti rumar no bigat. Takayat ko tiyag trabaho at agos. Diyak kayat ti maikan dito'y balay. Nain pa nga oras mo, Elena? Oh, Dani, si kamat gayam. Anyat may ipaay ko. Kwa, umay ka kumasarungkaran. Namuak ka ni tatang mo ti sa sangpot mon. Manipuli di syudad. Isungay mayak. Sumra ka, Dani. Agyaman ka? Agtugaw ka. Agyaman manan. At adapin mintas ka. Crush ka latang aging gaita, Elena. Apay asan ka pa ang asawa, Dani? Saan pa? Kasmatlakan ka, Single ka. Single lang, mat. Naku na nga minitatang mo, balasang ka pa. Ituloy ko kumatinagupod a panagdaton ko kan ka. Di high school tayo pa ilang. Dani. Daytaan, anda pa nakabalin na. Okay ka dilakan ka, Elena? Okay lang, Dani. Agyaman na ka. Ay,
Ay, ayatan ka, aging gaita. Sana ka na nga sa asawa. Tainuray ka. Ay, ayatan ka, Elena. Di kan kaya't aparigatan, Dani. Iso nga aklunan kan itamat lang. Ah, Ay ayatan ka man. agpaiso! Agyaman ak, Elena! Lokasta! Inaklon mo ang sigod asutor mo? One friend. Ay, ayatam ka di? Saan? Ngampatyak ama surusurok tumadlaan nga ayatan. Anya? Ay, ala! Di ka agdardara sudos, friend. Tanariga ti mailawan. Di mo pilitan ti bagim nga agayat, iti di mo mat ay ayatan. Basta dakil ti pamatik, friend. Masursurok tumat lang nga ayatan ni Dani. Iso ti maiparbang para kanyak. Tagpada kami anawaya. Nga oray di mo ay ayatan? Masursurok to kunakmat. Ay, Elena, aya. Di mo la kuman inakaklon, no kastamat lang ang mapilpilitan ka. Pangadeng ko daytoy, friend. Kat no adaman bidot iti inaramid ko. Awan ti sabali ang maapektaran no di siyak matlaan. Ay, nagayam ka. Siyempre, concern akmat kan ka, ha? Agyamanak iti panangisakit mo kanyak, fe. Ngam di nak kumapagdanagan, friend. Oray kasano ti aramida. Jaklat ta maiwaksin ni Aldo iti panunot ko. Iso nga inaklon ko ni Dani. Barang malipata kong ti sigod anobyok. Ngam kaskas di mat ani Aldo ti agtartaray iti panunot ko. Apay akas to eh. Apay adyak maibaw ingkin ni Dani ti reknak iti sigod da anobyok. Nagrikat ti kastoy a sitwasyon ti reknak ita. Makaamuditan. Diyak kayat ti kastoy. Diyak kayat na paglikodan ti pudno ang marikriknak. Iso ang makaamuditan. Aramidak kit din ti rumban. No, kasta, agtrabaho ka man nandito, Elena? One friend, naimbaglakit din ta inawat dakmanan iti sigod at trabaho. Kailiw ko ngaminan dito a lugar. Ay, sus! Saan nga taan ni Aldo ti kailiw mo, friend? Diyak ilibang friend. One, nabayagan a kailiw ko ti sigod a kaayan-ayat ko. Iso ang makisinubla na kankwana. Anya? Kasanon nga ginobya mo iti lugar yun? Diyak ay ayatan day jay. Ni Aldo ti ay ayata. Oh, Elena, Aldo, kailiw ka ko na yan. Kunak no din akong sublihan. diyak ka ba ilan ti mang panaw kan manglipat kan ka, Aldo? Sika ti biyag ko. Sika ti amin ko. Sika lang, Aldo. Awanin ti sabali pa. Agyaman na, Elena. Temok, agnanayon ang nagladlading itak. Agyaman ta sinubyan na. Diyak ka ba ilan ti mayadayo kan ka, Aldo? Pakawanin na ka. No nagilimudakan ka. Ngamda ito'y tilaglagi pem. Naaramid ko tikas jay. Tamabutay nga ka. Amang ano ikalang nak. Banaga siya kaya tamapasamak. Taipatay ko tipan nakapukaw ko kan ka, Elena. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka man, Aldo. Narabyan ka man na si Mangpet. Nagkapwam, Aldo. Iti balay ti kumparik. Inawis na, takasangay ti anak na. Nagiinom kami basit. Rinabiimot lakastan. Nga awisan na ka ti kumparem. Rinabii ka ding agkasangay ti anak na. Ay na, nagaduman asaludsod mo, Emi. Normal lang agdamag akta asawa ka. Dakkel ti karbangak nga makibiyang no sa dino ti papapanam. Maturog ka din. Kaya't kumutin ti agina na. Agsarita tapay. Sung batam dagiti damdamagak kan ka. Abay, agat atap ka nga da babae, kasta ka di. Sikatin nang ibagay ti dayta sana siya. Amo ka, agat atap ka. Ngim awan ti mading aramid ko. Agat atap ka ti angin. Maturog takit din.
Rumarak, friend. Ay, papanam, kat kasangsangpet mo lang naggapo iti work mo? Agkita kami kini Aldo. Anya? Ay, malagip kulakit nga ron, tinobyom apinanawam iti lugaryo. Saan ko anobyo dayjay? Isulat ti mangibagbag nga agnobyo kami. Natural nga ibaga na tikas jay, tanagdaton ken ka sa inaklon mo, O anya pa'y nga ti awag na iti dayta? Basta, ni Aldo ti ay ayatak, friend. Isulaang ti pagtaytayakan ti lubong ko. Ay, kunak man na upay kan. Tanaam mo nga ron nga ada asawa na. Ish, Pinadas ko alinipat. Ngamjak kabailan nga aramidan, friend. Ni Aldo ti ay ayatak. Kat nakasagana ak ngagsakripisyo. Ilaban ko ti panagayat ko kin ni Aldo. Hello. Kano ka nga gaway, danak ka? Jakpay amo tatang. Un ata damdamagan na ka ni Danay. Kinapay ka na di mo songsong batan dagiti awag na. Ibagayo tabi si ak tatang. Kasaritam nga ure pagbilaang. Di ka lamas yan ijay tao. Saan ka magaya managpakadakin ko na anak ka? Sige ta kasaritak to tatang. Sige ta ni, adape aramidak. Bye. Bye! Ay, una yan dyan, anak ka. Kalaat mo't ngamin ti pa nagsubli na ni ijay syudad. Una na asaan nga nagsubli ijay. Ang ba, nagsubli mait. Basta, agawid ak to no at the time ko, Dani. urayan ka nga ron, Elena. Kailiw ka na nakita. Wan, basta urayan na. Agawid ak to lat na. Sige, tadape aramidak. Bye. Ay, ala ka, friend. Ay na, apay-apang namnamaam da di alalaki iti awan. Sinaamon, tapno saanan amang namnamakan ka. Bye-bye amlaang, friend. Jak sinaan. Tapno addan to pagkamangak no bilang laang. Ha? Anyat ka mo asawan? Amok asaan nga aglanayon ti panagayan ayat mi kini Aldo. Iso ajak sinaan ni Dani. Tapno addan to mangandi ngay kanyak. Inton agsina kami kini Aldo. Ay, nagluko kan, tilar aramidam. Kaasi matjagnagan iti Dani, Ay, nakastamat laeng. Sinaam laeng ni Aldo, Tay pamaysamon ti atensyon mo ka ni Dani. Ni Aldo ti ay ayatak ko nakmat. Awan panagayat ko kini Dani. Ngamjak sinsinaan ni Dani. Tapno addan to pagkamangak inton ikulasay nak ni Aldo. No kasta, agtrabaho ka ni ijay syudad, baraw. Uwan tata, agpaya kas driver ti ikit ti bayaw ko di syudad. Ay kuwan na. Barang agkita kayo ijay ka ni Elina. Uwan nga ron tata. Day tapay ti may saan nga yatak nga agtrabaho di syudad. Tapno makitak ni Elena ijay. Ay alang arud baraw. Agan-anad ka iti panagmanayhaw. Agyaman nak tata. Sapay ko tamaan usam ti agtrabaho kanya kas driver ko, Dani. Uwan ma'am, hindi kayo madanagan. Makaano sak, tamadlaw mat anasingpat kayo. Wen, di ka madanakan. Tasanak akas iti daddu mga amo dita. Anauyong da kadagiti trabahador da. Kan kontento ka mo't siguro iti imbagak asweldom, Dani. Uwan ma'am, O sige nga ron, panawan ka pa tapno makainanak ka. Tayo doon bigat, mangrugikan ngagtrabaho. Ay na, dagulit mat dayto at tao. Wrong timing mat nga umawag. Kadwak ni Aldo ita. Ngam umawawag kit din. Sino yan ito mawawagan ka, honey? Ito ay pa yung agri-ring ti cellphone mo. Kwa, diya ka mo dayto eh. I-off ko lang ang Maturugan. Namasapat ang agawid din bigat. Pumarbangon ta. Taimbagang idasawa ka parbangon ti sangpat ko. Kaanon to nga tamat ang mabukudan ka, Aldo. Di ka matanagan. Dumtang tunay ta ka nito. Basta di ta mapukawan itinamnama. Ay ayak nga min una yan, di ba, Gekani?
Ngamin, kasla ang palpala maiti oras mo. Di mo ay ayan tabagim. Umay ka man, kid ditara ko ka. Ipapasta kagim nili. Tagsina tamanan into madamdama. Makadlawakan ka, Dani. Manunal daw nga gininom ka iti arak. Saan ka mo't asigo da kasta? Kuha, ma'am. Kaya't ko ngamin nga liwliwag ti parikot ko. Ha? Pariko. Apay, anyat parikot mo. Kwarta ka di? Apay, manuti ka sa pulam. Agbalik ka? Sana may papaniti kwarta ti problema ko, ma'am. May papaniti nobyak. Anya, no kasta, at nobyam. Adan, ma'am. Ang kaslawan. Tadinak mo't malagipan nga awagan. Oray text la ko, ma. Katawan. Anya, Iso ha, pasensyandak ko, ma. Naging inumak mo kasi amalpas ti trabaho ko, ma'am. Pangiliw-liwag ko lang dahito iti parikot ko. ay, maawatan ka, Dani. Katno ka sa pulam ti pangyebkasam iti parikot mo, adda aklaang ditoy. Si dadaanak adumngag kan mangandingay kan ka, Dani. Sino aya dahito mauawag kan ka, Elena? Yag mo man ti cellphone mo. Ala, apay nga inalam ti cellphone ko. Iyag mo din ta. Hello? Sino dahitoy? Hello? Mabali na makasarita ni Elena? Busy ti asawak. Di mo disturbuan. Apay, sino ka? Kaya nanyat masapol mo iti asawak. Ha? Napabot nga ti loko. In-cancel lang ti awag na. Apay, sino dahi jay, Elena? Kwa, ijak mo, Aldo. Awan amo ka nagpasulakin ko, ana. Ngem, apay alinuklo ko na tinobyak. Ala, huston, Dani. Aklo namun ti amin. Aglabas tumat lang kayta. Nagsakit, madam. Nagsakit din amo ka. Ay sus, nasubra amon ti minom. Mabit lang ang talabaran ka, Dani. Talaga, adyak makontak ti cellphone ni Aldo. Apay nga ta. Hi, friend! Ito'y pa yaman madlaw ko Di ka makaigna. Kwa, friend. Dual dawan, adyak makontak ti cellphone ni Aldo. Hala! Apay ngay. Wano, nagapa kayo Saan mat, fe? Kailangat matlatan adyak makontak ti cellphone na. Iliw-liwag ko ti dudukot ko. Agpag na pagnaak dito'y plaza. Dara sa Aldo. Sumaruno ka ni ti kotse. Ang mga numala daw tan iti flight ta. O sige, Ni Aldo. marunong ako na, Amy. Iso siguro dahil ti asawa na. Nagpintas kayang mga babae. Kan nagseksi. Dahil yan, Aldo. Aldo. Elena. Aldo. Apay adyak makontak ti cellphone mo. Sorry. Dinadal ka asawak ti cellphone ko. Anya. Anya di ko na naitay. Ang flight kayo. Uwan, Elena. Ngam, Aldo. Kasanuak nga roden. Panawan na ko. Aldo, darasam. Anyat ko ko kaya. Sige, dita ka ni Elena. Aldo. Anyan. Napasama kan ti ka na yun na pagdandanagak. Di pa nang ipati ni Aldo kanya. Sa dinong ata dito iti pagnanaadan ni Dani. Dito yung address tin text na kanya kini. Naimbag tadyak indil-dilit in forward ng address na dito yung syudad. Sa pulak ti number ti balay nga. At malabsak asimbaan dita. Kat nagado ti tao. At dan samat agkasaltigan. Ha? At ako siya nagsardang iti batog ti simbahan. Aguray ka. Ni Dani jay dimsag.
Danny! Ha? Elena? Danny, kumusta? Sapsapulag ti balay nga imbagam apag trab-trabahom dito eh. Kasta ka di? Adda ka di ang kasar di ta simbaan? Kat si ti may isang abay? Kwa, kasar mi ita itinobyak, Elena. Ani? Nasayat mo't atay may ka. Darayam ti kasar mi ka ni Julie. Honey, umay ka, tamang rugin ti seremonya. Honey. Honey, yam amok ni Elena kan ka. Ti ex-GF ko. Elena, iso ni Julie. Ti boss ko, sigod. Ang nobyak itan. Kaya't agkasar kamin. Nice meeting you, Elena. Kasta akmat ka na kayo, madam. Umay ka, sumrag ka dita simbaan, Elena. Sige, ma'am. Sumaruno akto. Sige nga, Rod. Panawan da ka nila na. Sige, Danny. Agawit ako. Diyak kaya ti dumaray iti kasarta. Anyan. Nakakaasi akmat. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Papanam, Ilon. Nakasukat ka ba it? Man ang apply iti trabaho, tatang. Pag-applyam ngay anak kaw. Naibagang ngamin ni inhanda ni. Ngagbirbirok ano ni ante ka rin iti para lako inyay pwesto na. Imbaga ka diya mismo ni Auntie makaringkan ka, gagsapsapol iti trabahador na. Haan, tatang. Nangagkulaan ka ni inhanda ni. Madasak ti agaplay, barang ayat nak. Kuha. Sige Makaamu ka nga ron, anak kaw. No kasta, napanan nag-apply ni Manong Elon iti trabaho na, tatang? Why, Nadja. Ni Auntie akaring ti pag-applyan na. Talaga desidido ni Manong agtrabaho Why, marigatan kami na makastrag iti trabaho, gapu iti kinatao na. Ang patsyak ita na maawat matan. Tani Auntie yung akaring ti pag-applyan na. Wen kan anak kumat ngamin. Siyak kumatag trabaho, tapno makatulong kada kayo. Ngam kastoy mo tinagbanagak. Pinanawan nak mo tinakasikog kanyak. Ala, di mo panunutan dahi ta anak ko. Dikit di anak mo ti panunutan. Uray tada kami kanimanong mau. Tumulong kami, aging katkabailan may. Pasensya kayon tatang Nagtalukak mo't ngamin iti day dya alalaki nga uray nabiit kami pe anagamam mo. Ala, daditan. Kahit agbalin ko mga adal dahi taken ka anak ko. Amum taon, inton sumarunaw. Mano akilo tigatangam kabsat. Dito yan sukay, presko amin nalako kaprutas kanatang gumatang kayon. Ante ka rin. Naimbag nga oras mo. Apay. Ibaga mo na niyat gagaram, tanay, bisyak ngaglaklakaw. Madamdaman ton nga ibaga, ante. Inton haan ang ambisi. Dito yan sukay. Anyat gatangam. Pumanaw ka pa ilang araw dito sa angaw, tanay. Tamasaraan dagitagatang elon. Di kag display dito sa ngwanan. Agpaigit ka dita. Uwan, ante. Ay, salamat. Naibus manan dagiti lakok. Nagadugayam iko umaryo, ante. Wena, pimanaw nga rodon tay para lakok. Iso asisyak ngaglaklakaw. Marigatanak. Alaan naon andi. Tapno ang nakatulungan nga klao. Anya? Ay, asino nga iti gumatang no sikat ti para lakaw? Agmula ka kede iti kamote. Tauray siyak ti pangilakwam. Ay, saan mabagat taglakaw? Nay, di ka maupupay elon. Ngam, ibagbagak lang tagpaisaw. Maawatan da nga ron ti ibagbagam no sikat taglakaw. Awan na,
Sayang ti may pasweldo kan no bilang laang. Tama nga no umakar dagiti customer ka. Agmula ka laang iti kamutay. Kas kada karabasan no isaw. Tauray siyak ti pangilakwaman niya. Narigat ngaminan ti danom ita, anti. Naon matudonan. Ay kat, ano samtag sakdo iti pagsibog mo kadagiti mulam ah. Ingkang sakdo iti karayan ah. At ayumot ni karayan injay talon, anti. Ay kat problemam daytan na. Saan ko na problema? Anti, Ala, agawid kan. Pakumustam tulangan ni tatang mo. Elon, ha? Hiamot gayam ay ha? Umunaangay? kastoy, tindera lataan itik palingke. Nakita namin ti panaggapom dita pwesto ni Auntie Makaring. Ay, wan. Agam layak aparala una, agam ninak mo inawat. Ha? Apay nga eh. Kat kuna namot iding agsapsapol iti tindera na. Nyaan mo? Ninak mo kayat aparala una. Hapay hapulak iti ramahok ita, na ayat wa maatulong inye malaymi. Nya mo ngamin makanggarnin, tawan mo pangalaan iti danom. Narigat ni nanom inye alami, awan ti paghibukot imula. No kayat mo, di ta pwestok ti papanam. Ha? Ang mirmirok ay iti adwam? Saan? Ngam kayat ka atulungan. Kabalak taglako asi siya. Ngam tapno matulungan ka ah. Ha? Si kan ti alaka para lako. Kan tapno nawaya ti oras ko. Makapanak iti sa dinuman akayat ko apapanan iti anya nga oras. Ay, hingiman nga nun. Nyak tariga gayan tinakgal ahwil no. Tinapat nagka adat ramahok. Kat makatulong nga inye malaymi. Nang runa, kat kaan anak ni abhat ko. O sige Elon, mangrugi ka nga rodan inton bigat. Amod yanan na. Makatrabaho ako na niya. Makatulong nga kayan. Inawat na kanya Auntie Karing? Saan, ading? Ni Ayha, akaadalak iti elementarya ni nangalaakanyak. Agla ko ang inyebuhito na. Ni Auntie Karing ngay? Di na kainawat? Haan mo? Ni na makayat. Masakit para kanyak ti inaramid ni Ikit yaw, anak ka. Mismo akaanakan na. Ngam kas lalaisen na pay, gapoy ti kas diya kinatao na. Uwen nga rod ah. No di na kaya tikabsat kong agtrabaho. Di na kuman tinagibasit ni Manong. Tamasakitan mo't di tao. Nahalala, bayan yun. Talaga kas ta tidado matatao. Uray mismo akabagyam. No bimaknangan, adda dagitay ngumato ti purwana. Saan mo't kit di nga amin, ang kaduan ti kastaitan. Di da kan ammaw, kan di da kan talyawan no adda-andan. Tagaano ka nga, Jelay? Asi dagti mi dito ay nana. Ije masungat nga ili ti ayan mi. Ah, kastaya. Kunak nupod no, babae ka. Ay, Nagpintas ka nga, men. Kan nagpudaw ka. Nagsiksi ka pa, ay. thank you, nana. Kan nadamo barukong mo nga, men. Kaslapod no, babae ka. Ay na, nagtubo na ita. Ay, charot. Ay, saan ka di? Pinaikak. Tapno manayunan ti pintas ko, ha? Anam saan man day ka barukong ti pagsaritaan? Oh, anya ngay. Awatan na, kastenderan di ti pwesto, ha? Ay, katuan ah. Ay, pasado ka adagosan. Tanapintas ka nga uray bading ka. Adulaki niti umasidag a customer. Nang runa no nalaing ka mang bulatseng. Ay, sus! Dahil ti paglaingak, mader. Ti mang bulatsing. Iso na sure ako. Umado ti customer mo, ano siya, ti agla ako. Dito yan! Dito yan! No presko a prutas si sapsapulan nyo, ha? Dito ilang ti pakasarakan nyo ti dayta. No kagatem, ay, very crunchy.
Kastamutan kadagiti nateng. Presko. Oh, dito yun mga suki. Oh, manuti ka tangam suki. Very crunchy dagito'y lako mi. Ta fresh na fresh. Saan nakasiti lako da dita bahir a pwesto ang nalaylayan. Kasla kalaylay, jaglaklako. Ay! Oh, dito yung mga suki. Dili na kayo. Ahin hiya, madam. Naibuhan ti hap-hapulan niyo aprutas. Ganda ito lang tinabati ala ko me. Sorry, madam, ah. Elon, naipaibus taman ng dagiti lako ta Wan nga rod, ay ha? Dua bukal lang nga apal inabati. Yawid mo daytan. Ha? Nalaing ka kaya maglako Nalaing ka nga agaya biti customer. Ay, wan ang arot ni trabaho. Iso atan anay maanak, Ay na, hagyaman nak Elon Gapukan ka, nanayon ang dagiti customer ko. Adugayam tamamom dito ili. Along nang inyay. Kasta ka di? Ay, mabalin mong tagawid, tanaibus mo tantilako ta Elon. Ay, mayat, Naman hapa man ang tiawid ko. Wen no kanayon na kastoy, kanayon matamasapa ti awid mo. Nanayunan dagiti customer mo niya, nana. Wag nga Rogelay. Kat gapukan ka dayta. Iso na lang tapasig alalaki dagiti nainayo na customer. Gagangay tabalasang ti paralakon. Siyempre, arakan dagiti boys. Wen nga Rod, napintas ka ngamin abadeng. Ay, thank you Kaya't kasano agawid akon, tanay busmatan nagitalako tayo. Sige, syakton tagi simpa dito'y puistaw. Tay sweldok alaak na. Imbagak mat kada kayo nga inaldaw ti kayat ko apa nagsweldo. Ay, diya ti binulan. Inaldaw ti kayat ko. Sige. Itad ko ti sweldo, mitangal daw. Elon, friend. Kasanungatan. Apay? Adda kanip problema? Ay, kwa. Imawag ngamin ti kabsat ko abroad. Alaan nak kanon. Anya? Naipagnak ngamin ng dagiti papeles ko, friend. Flight ko lang ang tururayak. Agam ron kang gayam? Wen, tayo dya abroad ti pangyaplayak iti inlepas ko dito a kurso, friend. At ahano ngay ato yung puwitom? Gatanga mo ano kayat mo? Ay, awang wartak. Awang paggatang Kat, oray hulugam ton Basta, agidaon ka kumaiti aramatak nga abroad. Ay, hingi. Nagdiskit arak. No kasta, kayat mo agatangan? Ay, uwin Ayat ula-unay. Ay, pangalaam nga rod iti pagdon mo nga, Elon. Ila ko kun anyay nuwang Anya? Ay, wala. Sa bagay, di tayo mo lang mausaren tayo nuwang. Di tayo mo makatalon no kastoy nga wandanaw. Mala, makamukan anak ka. Ang hayang na niya apwento no ila ko na iti hamali. Ala, marudan anak ka. Kakaiso na akayat na ti installment. Ay, man-manon ti kasta. Nana ka rin! No maitalag ti pwesto kanya, oray siya kung tagbantay tapno makainana kayo. Ha? Okay na nyo tila ngayon Nagkutong kayon. Amang ano agsakit kayo na mabandog kayo ti husto. Kabailam ka di nga oray awan ka duam, jelay. Ay wen! Ako fa! Masya na kamin kan ka. Iso anasay-saya at no agres ka pala iti balayo. Tapno saan ka ma-stress dito yung aglako. Sige man nga raw. Tapno makarelaksak man mo. Wen, ingka agpaparlor, agpasyar kayo, out of town kayo, beach kayo, kas jay. Di mo pagdanagan to'y pwesto, tasyak ti bahala dito'y. Ilakok amin nga ipalakoy yo. Talaga alin yam taglako Siyempre di oray to'y mismo apwiston, kat ilakok no kayat mo. Ay, sana. Kakaiso na pagbiagak. Diyak kaya at ngailakaw.
Anya nga'y panawan kan friend. Flight ko ninton sumaruno nga aldaw. Agan nan anya manam Happy trip. Agyaman nak Elon. Kat makaamukan diti pwestong. Kukuha mo dito pagtagilakwan. Han upay ako nga tadya pay na mayadan. Ay na, di tantumad la titurong na. An nadam da ito'y remembrance mo kanyak. Napintas ti lokasyon na, ado ti aggatang dito'y. When ay ha? Oy! Adun sa matinaglakwam, Elon. Agpautang ka man! Ha? Ay, hika itimot. Hika ate adun naglakwan na. Tanang rikap ka adaos. Ay na! Awan gumatang iso ang nagrikipak. Ha? Alan pautangan nakman. Ore 500 laing. Bayadak to. Lumakalako Ipaibo ko pa nang itilaong Sa kanto umutang. O na mati kinapaidam mo. Agbayadak man. Anta niya inutang mo hindi na mo. Unam abayadan. Ni mo pinabayadan. Dua pa'y ari mo. Well, ipampaminsan kung ito nabayadan. Alan Ipaibo ko pa nang itilakok Nyelay. Elon, nang lukat ka din ni Jilay itay dito'y pwistaw. Saan mo't Manungal dawon ahaan lokloat. Nay, apay ngay. Isumutla na bayag saan na nagrimit kanya ka. Tasaan mo gaya man ang loklokat. Sayang ti kita ti pwistaw. Kahit naimbag man no dagumatang di ti pwistaw. Maawatan da mo lang ti bagbagam. Maawatan dam No, ni na maawatan ka ihin niya. Wano, padamot la iti panagsao, dagiti customer mo. Ay, nay. Adamang lukluk at iti pwistok. Ay sos, agtatakaw sa mo dayta. Ay, sino ka? Apa lukluk at ang tapwistok? Day, asino kayo, nana? Insaldada kami dati apesto kanya. Anya, asino tinang isalda ka siyaktakin pwisto dita? No kasta, sika ti akin kaanakan itinangisalda dito Anya ka anakan? Diya ka mo ti bagbagam. Ikit na kano ti akin kuha dito Saan ko akap-kapin na ano kunak lang arodan? Siyaktakin ko ka dito. Awanan ba no asino man dayta? Asino ti bagbagam? Nana, insalda kami ti agnagan iti jelay dito Daytay bading. Anya? Ay, nagloko na dya badingan. Insalda ng tisan na ako kwa. Ay, saan ko akanakan dayjay? Ay, pumanaw ka dita. Awan karbangam dito pustok. Ne, isubli yung ti kwarta ngayon bayad ko. Ha? Isublim ti inalan na. Tapno na saya ti saritaan, nana. Manunting ahapulan yun, Ay, dakkalagatan ti kasapulak, Elon. Mabainak ko mga umasidagkan ka nga mamuk nga dun ti urnong mo ka, nakan. Hingi. Pautangan ayo. Ay, agyaman nakan. Ay nakasingsingpet ka. Ay, mababaiнаkan ka. Ne, apa yun, Maulawak mo dyan. Agrikos ti pagkita ka. Umay ayo. Aghanggan ayo nito amagak, Kamalan ti pakik. Hitaray na ka sa ospital. Hige, mamiin lang nga tayo hirak ni Puesto. Apay nga, yan agadumot tanti timpora sakit ko, Elon. Nga Ano kanupay gaya man ti bato ti kindik. Kanada kanudak kalabukol iti tiyan ko. Ahapulan ano ama open at imukol itit yan nyo. Atenda ano, Ikatanda. Ay, kasanungay. Awan kwartak. Awan pagagas ko. Sapay jakpay na sa katipwistok. Kapilitan sa mutin ngay lako. Ano ayat nyo? Hiyakon imang gatang. Halaman nga rod. May mayatan no si katimang gatang. Ngamtitid ko iti sa balay. Hige, hiyakon imang gatang. Elon, mabalin at ang danan nakngagbalin at tinderam diti pwistom. Naimbag ayaw gaya man, Saan pa'y ngam kabaala kon taglako.
Sa anak ba't ngagbagkat iti nadagsan? Kasapulak tagtrabaho tapno da pagkatang ko iti agas ko. Auntie, Alan na ilo, nagpagpakaasyak. Alaan nakatinderam. Tapno da pagkatang ko iti agas ko. nakayon imaam mo. Oh, at no yun will do you, auntie. Ninayo na naitan, at tapnoan na ingatang yo iti kanan ng agah yo. Ay na, agyaman na ka, anakan. No, niyo ka maalat yung lako. Niyo pilitin ti iyo, auntie. Na ang mga no umaro ti hakit yo. Kabakalak, barok. Masapol ngagtrabaho ak. Tamabain ako nga umutang kan ka. Adon ti di mo pinabayadan nga utang ko. Sorry manan elon ah. Pakawanan na kumaaga po iti kinatangsit ko kan ka iti kalabas ka anakan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nay, insan. Sika magayam. Sumra ka. Madamati pa naglutok, insan. Ay, sana kon nga somra ka insan James. Umaya ko lang ay tadyatoy. Pizza. Saan nga naksayan dyatoy? Nay, naggapon na nga, insan. Insang pat man di asawak. Saan may ngamen nga may bibus? Sayang no may lang. Iso nga inyik ko natap no maramanan nyo mat. Ay kat, agyaman na ka, insan. Amok ngamen nga saan nyo nga maramramanan te kastoy. Iso nga paramanan kayo mat. Ha? Pakanam di anak mo iti kastatap no lumukmag. Tanay nagkutong. Nakitak manan iti kalman. Limabas iti balay. Yeah, nagkutong. Nagngisit lang arudan nagkutong pay. Kasla palito di anak mo. Insan? Di yung samat ngamin pakpakanan di anak mo. Mangmangan mo, insan. Talaga siguro kababagi na tikas jay, insan. Ay na, saan nga kababagi dayjay? Talaga kit di nga kurang te, kankanan na. Tabasit siguro te sweldum. Insan. Sige, mapanakon tane. Asa kaswak pa dya sawak nga nagapoy dya siyudad. Sige, insan. Agyaman na. No kasta, agnaudin ito'y lugar tayo da insan Jema, nanang? Kasta mati, imbaga na, hindi nagsarita kami anak ko. Agaramid na siguro iti balay da dito, nanang. Wan siguro ata kanayon na mga ipalastog adakkel ti sweldo di lakay nga asawa na. Huwag nga rod Iso nagasat ni insang ka. Tanakatumpong iti lalaki na pintas ti trabaho na. Uray kas di apada nga awan adal na. Nakaasawa lat tamit iti profesional. Wan nga raw. Tijak kayat kang kwana napasikat. Ipasikat na launay ti asawa na. Kanday na lukmag nga anak na. Ipaspasikat na nga do kanutikan ka ng anak na iso na lukmag. Kanayon da kano amapan mga iti restaurant. Kan nagkakangi na kanutikan ka ng anak na. Iso na lukmag. Huwag kano nga rod, nanang. Iso nga uyawin na ti anak ko. Ta nalukmag, kung dakdakkel nga dayo ti anak na. Ti anak ko. Mababainak pa nga rod. Tay kumpara na kanayon ti anak na iti anak ko. Huwag nga raw. Ibagbaga na akasla ka no palito kakutong di anak mo. Unay maday dya pa nagsasaw di kasinsim mo. Nakasawa at profesional. Kung namala na sino nagsasaaw. Mala, baybayan tayo na, nanang. Di tayong tutupahan. Tamangan no poon da ita ti saan tayo pagkikinawatan. Makapasair mga roti pa nagsasaon ano da duma. Gapu tapi mintas ti biyagnan. Tana kaya asawa itila kaya profesional. Kung namala na sino nagsasaaw. Auntie, mabalintay makiyayayam kan siyan. Ay, mabiyat man lang. Di ka pa sumsumrak si kabalong. Nagdigos ka mat lang. Wan auntie. Wanatan Diyak kayat nga makarante anak ko iti ang dod. Inaldaw ngamin nga pagdigusak ni siyan. Unay matdata nga kutong mon balong. Di kan samat mangmanganan. Mga anak mo't auntie. Kat apay nga ron nga nagkutong ka. Grabe matdata nga kinakutong mo. Awan ano kumparak data pa magimidyan ako. Hay, lumnat ka. Dakdakal nga dayo dyan ako ngamsi ka. Madlawlaw na nga saan ka nga hilte. Auntie,
Sige, sumrak ka nga ro din. Ngam ne, ibatim datat sinilas mo taagpigat ka nga husto. Wan? Wan auntie. Himata nga kiti barong nga tibi, tatang. Kan washing machine, kan talo nga kabinet, Ay, kit nasayaat anak ko. kan gimatangak pa itinapuskol nga floor mat, kan papinturak man dato balay tapno pumintas ti buya na. At makaammo ka Jema. At akwarta maya. Katada! Pauitanak tumanan jay manugang yo. Naminsan mo't lang ay may dito'y balay di asawam, anak ko. Wana tama kumikom nga rod matitetrabahaw na. Tama ni Jer nga rod. No kasta, saan kayo nga agsubli iti lugar a pagtrabahuan na? Saan nan tatang? Ito kami ni apo ko yo. Saan nga balit paw itanak mat di asawak iti kwarta me? Nabayag kayo nga agasawa. Di kayo pala nagkasar. Kanayon mo't maitantan ti kalay sayaw, anak ko. Kasano ayak at busy mat nga ka na yun. Saan nga bali ata, saan mat nga agliway nga mang suporta kanya me? Awan ti problema, tatak! Kumusta gayam di asawa mga nang panaw kanyam? Sanan nga nagsubsuble? Saan insan? Nakiasawa ni ti sa bali. Kat, anya ti araramidam pala ngay. Mga sawa kamatan Awan pa iti panunot ko da ita, insan. Ti anak ko, ti atensyon ko ita. Diyanak mo nga nakakot-kot taong. Insan. Palok magaman mat diyanak mo. Nagngisit lang nga rudan, nagkotong pay. Baka nam nga min iti ado. Ado mo ti kang kanin na, insan. Talaga siguro akas di ti kababagi na Kababagi nga. Dakal kamat nga lalaki. Nabagi ka pay. Di tumawit ko mga dakal nga tao. Ngam nagkutong, nagbasit. Talaga siguro nga malnuris diyanak mo. Kataman diyanak ko, bastante iti taraon. Iso nga nalok nag-adote, may ayatan no kasyay. Pidpidilan da je piyang-piyang na. Tama ayatan da iti kina tabatsiyang-tsiyang na. Nag-cute nga rod di anak mo, insan. Kasla baboy, ti kalukmag na. Ay grabe kamat nga agsao, insan! Ha? Kasla baboy ako nam kay Jenny diyanak ko. May mayatan te kasla baboy Ngamje kasla pelat kan posporo nga anak mo. Ne. Amo na magayam ti masakitan. Ngam no agsaw. Di na pa'y panunutin ti rig na ti pada na tao. Ngam no iso ti makangag. Masair mo't langar. Sino nagajada ko sina? Dagiti kakadwa ka senior citizen. Naggapo kami ijay lamayan. Tanapan kami naglualaw. Pinadagas ko dito'y balay. Tagkapida B8. Ne, lamayan dyan naggapuan nyo? Handa kayo nga pinagkape ijay? Nagkapi kami Angam napanog kami magngarod anak na. Iso ngagkapi kami manen anak kaw. Adon ti gastos ko iti diato nga balay. Iso nga saan man nga tila isang sangpat yung abis-bisita yo. Babakat pa'y mat nga rod. Jima. Ipakadayo pa'y mat nga muna kanya ka, tapno amok. Saan nga kasta? Anya January yung nga kapkapian day jay. Jay kinatang mo, anak ko. Tila ipakpakapiyo. Jay imported pa'y mat. Jay lokal kumaate January yo. Kag nakadisplay mo nga main. Iso nga ison ati impasangok anak kaw. Mala, amok taon inton maminsa. Apay na nga iso ti agari-ari dita balay mo kabagays. Kabalay mo ba data? Ay, ado nga men ti gastos nan di tabalay kabagays. Pinapintas na ti unag ti balay may. Wan ang saan kumamatakas diya? Ay, makikabkab balay dalang iti anak nangam ko na mula na sino bumalayan. Ungtambang amin anak mo, kabagis. Ay na, noong takday jay, apaan nak. Kasla di mo maamot yung ugali di ka anakam kabagays. Ungtam, tap nagbutang. Agruami ti kas nga raramidan na. Naturay law na yan. Gaputan na kaasawa itila kaya profesional. Kung namala na sino na nakalaslastog. Ungtam kami na kabagay. Baybayan nyo lang, nanang. Tama nga ibaga naman nakibiyang kayo. Ay, manitirik na kiti imbagan ni uncle mo kanyak. Ngayon narami di kasinsimaw. Kaslawa mapulusin ti karbangan ni kabagis ko iti balay na.
Gaputado ti ginagatang nakagawaan day jay. Isu matag turay-turayan. Naglaingan. Nanang, Apay nga may na nagawid ditoy. Imbis nga jay lugar ti asawa na tayan na kuma. ala, baybayan yun, nanang. Umanayla, pakais-istresan nyo dahi ta. Ay na, imbag man ta nag-awit ka, darling. Darling. Sana ngagbayag. Umay ko la ito, tabastoyo iti anak ta. Anya? Anya kamatan? Kunak no umyan ka ito'y balay. Mamimiss da kan iti anak ta. Inton maminsan ng anak. Di ka nagpaspasog no, Wan? Ni, akin lugan iti si Mangpat. Ha! Dito'y kayam tinangyawi na iti kiridam, Simon. Apay nga da ka ditoy, Minda. Ha? Di kayag danag? Sanak nga giskandalo ditoy. Alaak lang itiladawan day takiridam. Ay sus, datoy. Ay, apa nga data? Di kag dumog. Ipakitam taro pam, sika babae. Ko kasta. Kasta. Tapno nalawag ang makita day tarupam. Sinalbag ka. Sayat ka, babae. Lukas ta, adda asawa na niya Simon, Gemma? Kawa. Wan ngam nagsinadan. Ikam kamat lang na diyang abakat ti baginakan ni Simon. Ikam-kamat nga. Nakadkadlaw to, paya mabutang ni Simon, iti dayja bakay. Nagdardara sa simurot, iti asawa na. Awan kahit di ti babuay na diyang abakat Idaldal na pa lang ti bagina iti asawak. Kat handa lang aron nga kayatan. Nagposkol diyay muging na. Sika, tinaposkol ti ropa na, Gemma. Tatang. Apay, di ka mabae ni tikastangar aramidam? Makikabkabit ka? Kunak lano baro ti manugang kaw. Saan mo't gayam? Magibabain ka. Insan, apay di naitagkin ka iti Facebook? Ni, naitag nga. Diyak pa nga may linuklukatan dya Facebook ko. Kitaam nga min insan. Ropam di naitagdakin ka. Ni mo lakay mo tinangitagkin ka. Queen of kabit tim panagan nakin ka, insan. Anya? Sana malamlamot ti aso timbagbaga na ijay, insan. Anya? Sige man tayo nakaglud. Lukatak man dya Facebook ko. Awan babayan mo nga lakay. Anya dya tag mo kanyak? Hello, Gemma. Ni Minda, tinagiposken nagitagi ti ladawan mo. Anya? Sinukatan na ti password ko. Iswadyak malukatan. Awan babayan da dya nga bakat nga. Pasensya ka, Gemma. Boro ka mat pasensya. Dinakmat gaya may labuan ija asawam. Lading itak, Gemma. Jak ngamin kayat ngagtarong ti asawak. Iswa pasensya ka. Pasensya lang ti bagbagam. Kasalatan. Agpatpating gay ti paspasensya. Manjakon. Naumakon. Ag sinatakit din. Jak makan anusan. Basta itan mo ti suporta ti anak ta. Nga magsinatakit din. Ay, naibabainan ni Teosto di kasinsin ko, nanang. Masya naklakit nga rod kinkwanan. Pag nakman na day jaya napasamak kang kwana. Ison ti pagsasaritaan nagiti makamam mo kinkwana. Wana. Pag pestahanan nagiti chismosa. Naipos mo kami ni ti Facebook. Anya pa'y ngay. Nanang, Anya nga ita. Kundi palang wadto mo iday. Paglastog na launa di bigtan nga asawa na. Gam kami mga lagayam. ala, huston nanang. Di kayo nagsaw iti kontra kinkwana. Takaasi mo. Masuro na nga raw. Iso narigat ti kundi palangguat. Tadita mo ti mapasama kiti masungan nga laldaw. Angkay, pananinsan Jima. Ay na, mapan ka no agtrabaho ijay lugar ti gayem na. Ha? Kat imbati na ti apo ko yaw? Kat kapilitan Man manumot ten nga agpaw iti ama ti apo kaw. Manipod imay dito di asawa ni Simon. Kasta ya, angkal. Maburing kanumo dito'y balay. Isuan na pa nagtrabaho. Diyak mo no anya trabaho ti serken na ijay.
Anak ag-eskwelan, tatang, lola. Nala, agandan nad kay tirurwar mo, balong. At iti allowance mo, anak ko. Agyamanak, tatang. Sige, mapanakon. Sige apo, kaganad ka. Sige, anak ko. Ay na, nagbita di makkel ti apo ko. Nagbangag pa yadagos ti busis nan. Katri sila tawon na. Uwin nga rod nanang. Bigla mo timayag ni Balong. Nataytayag pa yung amsyakon. Wag nga raw, kan limok magbasit. Rimwarte kinataer na di makkelan. Ay na, kasla ka ano lang di basit. Nga uyawan ni Jima kasinsin mau. Kasla pusparaw kung kunanan la ide. Anya nga ita, timayagan iti hustaw kan bimagay. Nagwapo pa yapo ka. Insan, papanan niya, oh. Mapang kami man ije klinik. Kay, pampanawam mo anak mo, insan. Nagbayag nga rod nga magna. Paspasam ti magna! Nagbuntog ka nga! Nagpartak kayo mo't kami nga magna. Paspasam nga rod! Kaya dumagas kayo pa ya, insan. Wan man taneh, nabanog ka no dato anak ko nga magmagna. Anya teramido nyo ijay klinik kaya, insan. Follow up, check up dato anak ko ah. Ha? Apay, anyat sakit na. Diabetic nga rod. Imububingan nga diabetic. Ne, apay ngay. Grabe mga minti kinalukmag na, insan. Wan nga rod. Di mat nga rod maanawa nga mangan. Uray soy lang ti sida na kat nag-adote kanan na. Nagtaba lang nga rodan, nagpandak pay. Ay, wang, nagpatingga mo ti panagdakkel nan, insan. Ay, wan nga rod ah. Naimbag pay ni Balong nga anak mo ata nagtayagan. Wang, insan. Nataytayag pa yung nga ron ngam siyakon. Imbag man, kan nagbangag pa di busis nan. Ngam data anak ko kat isulad tate busis na. Kan, saan matan nga di makal? Di makal lang ti bagi na ngam hamat nga ti mayagan. Ay, insan, anya nga ti empat pa tumaryo ka ni Balong. Apa nga nagdakal matan? Awan mo, insan. Mahilig lang amin ang mga itinatang kan prutas. Imbag man. Ngam dato anak ko nga di na kaya ti mga itinatangkan prutas. Iso nga pandak. Mapantan nanang. Sige, umuna kanta, nagbuntog ka nga magna. Kamatan kanto no madamdama. Darasan nyo ah. Wan, sarunoan kan. Grabe mga agpay so ti kinalukmag ni Shanshanan, insan. Ay, wan nga road insan. Kita amati lang nga nga magmagnan anay. Agsakang pa yan, gapoy tinalabos nga kay natabuan na. Naglukmag. Saan nga kasla ka ni Balong nga anak mo? Nagtayag kan nagwapo nga di makal. Ay, mababainak pa yan, gapoy dya imbagbaga kay ti kalabas. Paspasin si anak insan ta, imbagbaga nga kaslapos poro. Tanakutong edi dya anak mo. Ay na, lipatom na itan, insan. Alakit din. Sarunwa mo dyan anak mo. Tapno maipacheck up mo, insan.